Kardom pini Adap Abirta thanbang pini limerina hansepi non arju ikha birtang ton pen. Non kachisik pon bom lapen kaching wai pon bom monsam kachitok ja phuthak KLNLF PDCKA UPLA lapen KPLT atum Central lapen State Government atum pen chingki chithan pon bom tanglu labangso alam don kachitok ja phuthak hakko pen karbiarat akemang mate akari Article 244 a teng pensi monsam chetok nangji lapen aber ke chikroi dun thek theipu Vosik ni phai kri throkarni press mida long Karbi Anglong district congress dun maipu rotoning tia hin pening jepon lapen ke labangso kachedon dun thek theipu phuthak PM Narendra Modi Home Minister Amit Shah lapen ke Assam Chief Minister atumaphan pinpura lo mate memorandum Karbi Anglong DCR deng pajirpon lapen ke Karbi Anglong atan Mass Council CM Tuliram rong hangaphan sitami panongpon Dipupen onward milik 365 News India memorandum pidam lo lapen Karbi Anglong CM handa pidam lo baso logot DC hoi pen memorandum ki pali ji phanitu ha Prime Minister Thansame Panong lo alogot Home Ministry Home Minister Thansame itu Panong lo Amit Shah Thansame lapen itu ladak Chief Minister lapen Governor Thansame alo pali phansi tu DC phankilo DC bananci cak dono lahaya lo mukan ini yang bong pen kado kabe forwarding ECPC di pali di phan sedak CM Thansame price kuri lo laso arlo tu kici tokye ho jate ja itu kado kabe MOS sign jan fistame Karbi Anglong ala bangke nonan fistame ke claim kita bi phang abar sai ko sona ima ala anteng na beda da son sido kasi Congress party sabangke aprang pursuing TCM bill fistame je nona bangke 244 bangke nang solo ke implement ban kisi house long same chupa pasto lapen time to time bangke akai same state huda lama bangke Congress itu membangkit dia, lah bangkit kita contoh tu, angkai sampai ingin basi laso MOS MOU citok dia kita me Karbi Anglong kita kemang, kuat sikit plan ngai mak kemang ngai mak kuat sikit plan ngai mak job kita dari jenis nona bangkit, decide to 44A bangkit itu kita kita nai as sampai paklen untuk pada kisung tu, basi 244A penagi koma bangkit itu bangke jitu guys kami support dela la se kenang support office tame peace record ke chitogi itu phan la pen la peace jitu mainstream ke bang phan ke alang itu phan chorolo alang tum ke bang ko stalang tum ke chitogi hu alang tum jitu main and objective aprang hele kaman ko hu upi salang tum ke mang ma ala so teng ba chala tu jedo thim se ke meji Karbi Anglong la ke mang teng kusi ni tum hoi pen ke alang itu pancuning rilo kita dia tu panstame lapen Karbi Anglong district congress committee hoi opposition leader di proto soikas tame bangla lapen kado kabe hadak kelang dam ten itu sini long lapen Karbi Anglong Thomas council panstame itu non anta fedro alang tum ke dinge bangke tuliram rong hang stame akai stame pulo Karbi Anglong jitu ni tu boundary do hala so boundary bangke akai stame integrity ni tum agency sampai pipe puturan mah hangin je lapen non sampai la so border area sampai je border area ko efit sampai hal dak bang ini tuke dam ke lang ke thekong ma ke la purely forest area Dhonsuri reserve asa Dhonsuri reserve lo bang ke rong ke sengi pe thelam thang ta be pusi nili tum hana nang jonai bon lapen ali tum hoi pen sampai itu berita ke long la pelang meeting ke phas sampai hala da bang ke hai rong ke sengi lama be pusi non tu sampai pu Tasiri tum bisa so ada ground misalnya lama ini indirectly kupini jauh si hala so step do bom bulote hala bang ini tum cini dam de ini tu hada ke dam husame hada ke ground misalnya lam kan tabe naga kan kita kita lam tabe situ office tame alang tum statement pe jauh se contradictory lo bulote lake Karbi Anglong ara lapene tum Congress party hoye bangke jala bang state chedon de bele ka tim rong kiseng pe ke tanglam forest area bangke akai name protect nahi lapen so jitu forest ek ateng nansi itu boundaries tame risi je protect ni pasala so area bang rong ke sengi po bangke lapen ha belek dimensi munit ke bang ada ke pe ki po bangke itu congress hoy ben kiteng ani name support de Ni hanglong ribaptis kajalang amai ka parluang kang koilamati hawara long kedamtang surihini rahini aning kansi monduli kimlo
laso hemphua biri pupanong si ason ke sompon thu kelong pen apart de ki pi memu la pen bangaphan kerap ki piji pulote emethanga long ki pidunjia sondo pa pranglangji lason thak si labangso inglong ikpi baptisa mondoli hemphua birialong check phinuarong la pen koviarong e sompon longlo kowe rong pharo phol la pen phinuarong rong pharo hini la pen check ta iponsi none prangke wangjia por hot kupini la haya rong ki e kalana athe kimi long lote ali longji meni pu matha ponsi la so cyclem ponlo mo phiao ve tum ta asaba ke joywan duji pusi ningke thedu athema kumani sungdet kumani dukdet kumani ahem ki sungdet hot lapen ahawar kaprek along ri kaprek akhei kaprek atuma phanta ikhie da pen cherap dun longji phan mithanga longta akenang hot cherap longji pu matha ponsi klempon lo non ke wangji anta lason dewak sa lapen kaprek akhiti sita kemang pon dolang pusi assistant pastor Daniel Bepen pachini pon edon pen rong kep chirung si kadukawe don thong kebra ke thomarat mithang labangso hemphua birialong e sompon lo Nilipen Mosasteron 365 News India Karbi Anglong Otan Mouse Council ke langchari Forest Department pen henlo aning kanwang ta midu kelong ke ongnai Supreme Court of India pen ajahak ingnam pen kelong ason ke khang thep mate ben dokok pusitami anso se midu ga chipalong thek japhan Karbi Anglong Otan Mouse Council CM Tuliram Ronghang kabor ipon pen aphong ga chingwai pidosi nangbat bomlo bonta non ke thek damlong abang kya jahak Karbi Anglong Otan Mouse Council along jakong ke dotum lahai forest pen kelong ason amokha amina khiason si pinchong dadlo Karbi Anglong Otan Mouse Council along kachari ke theki dingatum amina jakong kalilianat chaharjaksi ingnam pen kelong ason sang tiar long boldar hei huita forest aphan midu pipe pin pensi achiklo roi ponlo jakong ke dotum amina ke tok alo mate pet pen tok dun lok chot pensi forest aphan midu tu jok plot pen achiklo sang tiar long san ilo lasila so teng pulote midu ka pabat dia phan jong heli chingwai pusitami koan ma kelong nang ja teng kelong un elo sitame Karbi Anglong akhia bangsi lapu ke nang kon bomlo bangso lama phuthak ingnam rai kom sai khia tumpen pherang kya phan kapachini pona tengke sang tiar long pen chenglok ingnam pen kelong ason do anta forest aphan midu ke pivek nangji tebon sitame Karbi Anglong Otan Mouse Council kachari ke theki dingatum amina pet along ketok dunalo ke dokoga jok papon long nang koklo pusi chethan pon lasila so teng pen langdam pulote ingnam pen kelong hormu aning hangaling si roi pon pen akhia dat cheselam ilo jongsi Karbi Anglong Otan Mouse Council kacharia tumpen amatsi midu tu te pin pen sang tiar long roi pon bom pulote kapreka tumta ke claim inghu hedet ji puke puthip un edet ji Jasemet pet sangtia biha ke klematum ahot pen ke home cap sangtia truck angbong ki jum naita humnia farman ke tipi chalan en pon pepin pensi roipon inghu bom pualam ki penang an ke klangdo la Karbi Anglong Otan Mouse Council kachari ke theki dingatum pen kanghua sai jalin pondet ajoksi kanghua sai khangun erek lopu alam the pinang an atum pen kachethan pedo non hedjong Karbi Anglong Otan Mouse Council hin pen sangti ki phur amahol Adimalong anta misin pen ke sangti phurlong lilu pusi pachini bonlo tebon sitami piniar ni anta misin pen si sangti phur bomlo ephar pen le langdam pulo tela ke Karbi Anglong Otan Mouse Council la hukum kapete pe kason si mandedlo anpar tami mina pen si kanghu ke jalin de dajoksi hukum le pide ta phi pusi tami misin pen sangti ki phura bangta khangun ededlo pusi pinang ana tumpen kachithan pedo Bureau Report 365 News India Borjan MSC constituency ang kang 0 point na dung kido o kahay kitok alang royalong kiteng pon irrigation na lang dong kahino ajok khoyasing biarong pendanglok pijoing ti monsinging ti borsing terang lapen dong thewang ara datum hidisai ka chutiki kisung nang posi phrang ka thengnu chithan pon pinpur me bangso irrigation kiteng pon ke kedam tang ning kaning koya phrang SDC sarkar ke do hotsi o kahay kitok aroy along semar ponlo bonta lang ke pon adong mate draina bang abera joan ke cement pen parpong pon pede da jok lang ke thia hot pon daklo la so jok ning kaning koi bak dolo lang ke pon longli la so jok aning kanwang ta ronga searching room si asap so longli thok chomsi la pusi papar bomlo bonta non ke alang dong ta ingnam mandedlo
ASDC सरकार जो देत पेन कांग्रेस अतुम निकान क्रिप होदो देता पुथत कसेमार थुजिया फान माथा थे लासन सी बीजेपी ता परिवर्तन सरकार पुलो bonta ni tuma phan ke langdong nang semar pipi non anta pusi phrang kya thengnu chi than pon lase ajat non irrigation na bang nang semar pinang ji pusi hawararat pen man ke do Karbi Anglong autonomous council CM chiliram ronghang la pen borjan constituency MEC mate Karbi Anglong autonomous council speaker longkiti mungaphan chuning ripon manja pen raja sanse 365 news India panil tum badak khoyasing berong mate rong phamrong do labang so hidi ki choklem ni tum lang long pon pe son si do bom lo pining ben ningkan ning koy rahini bak dot hai po lang long le la so irrigation ha mentu ningkan pen SDC government ke do hut penang tank chot pen la pen bhere ke congress government am tanang tank repairing puri re la pen non la puriborton sarkar BJP a sarkar atum stame repairing fan matha bon pela asinar tumna ko hum report nil tumahin pen dagrong rat ahin pen churoi lo benir tum non sarkar dobom Karbi Anglong autonomous council kachari CM akhai tuleram rong hangsar bangstame chuning ripon lo bangso irrigation non repairing nangi pi mate repairing nang bonai fan nil tumahin pen chuning ripon lo ini ke chuning ridun je son do mante so putha lakha kre troxy so chengthen ta ke parlo kleng bia rong along inut Karbi pia phan artaning kan kre phau karjang phan inut rubin deuri artaning kan phokep so se abang phu cholang rem det pu birta long ke klang thek long si patumi rongmong ve ke se head branch amai phu rahul terang kongchun bang sumindaring ti bidi sar dhon sing terang lapen ronga gora branch amai phu harmon sing naratum puthot kleng bia rong along humri dam thusi ahokakang sai kelong japhan arona tengpen rita lipami si ahopalam pangdak ponlo kapang dakpon alam kya hoklo bangso robin deuri ka chumatha Karbi Anglong li chiri pharuhini kacherai jia phanta bor i ponlo lapen ilitum aing jira phan kacholang rem alam ta ahoklo robin deuri asa bagan along chongda dun bomsi arnisiar ni ke apiari patu pilapsi bangso apiari kachi endam ji pwa hotsi cholang rem bor i detlo bangso alam ahem la pen rata phan pachini det pulote gari pen nang pa accident det po nang men pen kes nang pidet ji pusi ke ther ke hap pe do bomsi ningkan hini an chele kholo pon la pen non an ke ka chechak dor kiun e hot an ke alam paklang ponlo la so hot alam klang det pen ta kilu kelom sai dia matsi ingsai pon thek the ingsai pon haya banga vedet lu pusi nang pachini dun la sikadu ka vyara ta phan nirap tun tha pusi chuning pon pedo la hola rubin deuri pu bureau report 365 news India ini tung kibang lo charlia song rong we kese secretary president menchenglo lapen ako rong agora secretary president menchenglo utung kini ladap kleng bia rong long ni tung na homri lo na homri pen alang tung rong arat tung lapen rong asar menchenglo ni tung panang thandun mate bulin rubin deuri alang liaphan longli pota na monai pipo se har sohut tamne agreement ki chitok tam alang tung rong arap tu nai thandu na tenge maximum 200 bigha alang li non sa e lut pen non 2011 pen alang li ki claim la so sa bagan into rong arap tung non puta sikai si poisa chapta along li ra chelong le lo la pen asa poisa ta alang tung chelong le lo non bangga asa ke vi lo la pen aku nali nakar du news fashion ako nakar du alang li la am adul kavi also pi alang li long choklem dun mate kam choklem dun lang ke chinglu kam klem era pi lang chinglu ahut alang li api ari alang li ami thang arum long chipon etben alang li ke also pi bang pi ri chiri lo pi ri bien chiri mane api chilong de lo ke alang arum long chipon de si hadak si pi chang nam lo su pi bang alang aku la so bang athai la so rubin deuri bang pulo ne nang than nang ki en po nang than mane nang en po po jalo mane alang di than cholang rem jalo la so pi than tamne alang tu nang je than ining du me alang li nang tu nang je than tu hala dalara tu than an lo ki oi nai la so bang athai di tu nang lang ro mane so pi than judi la so pi than akih no kam choklem dep ben ki pu thu do judi bang phane than lo pulote nimi thang chi pathi lokbo pusi alang chi pu
cepat hilok po lapen nang pan si nang sai lok hi nang sini pan pat hilok si la anda putra su pi pan la si rap tu nang litung ta or ke the ke ding itu lo chalia song to anda mi nang litung ta cerap citu nang ko non la dak itu so cheng kon ta kleng bia rong long kisung omoisa iem ben cheng lok cm ben cheng lok ke the ke ding tu anda nang litung ta dak nang che kon dui tha la pen litung harus sin itu la dagarap tung hani pathekang lo ni tung hin pen ni tung kes ki pon po si alang ting rap tung pen ni tung chi che tham pon sa pen ni lam pe la Patumi Arni Tilia Port 365 News India Pherang kya hin pen diputara langso bura ti so rong an pali damsi Raju ti so pa hemalong humri damsi kadom terang pi ke suning kan troksi ke pangjia sarpi council kacharia tuma phanja semet pet CM tuliram rong hanga phan kerap ka chu hang pon pedu kadom terang pi kisung det an pin athia lang libar pi barso ke dujia phan anta ka siksak thepik an lasi prabjin Karbi Anglong si em phan kerap ka chuhang pon pedu lapen ke komania bang phubang phijong si kerapji ning hangdo pulote 9707367756 labang so number along le humre ignon dipupen onward milik 365 news India kadom terang pi pula tabang ke pharosi abat ke idonak po nanna nili tumta lan lo arta ke nilita 35 bak le lo dan kisu bang ke ajirding abang ke kisu pangji mana 10-15 bosor bak do pola sonno dak burat itu arong nalitung ke bang lake kimipik alam lo athela dak burat itu orang la raju tusuk wahemalong sarpi kadom terang pi alang li kisu penang anajir ding lo athenili tumrong sor penta kithen lo teningkan troksi kusia sarpi bang kipu sitaningkan troksi ke suselo tingkan troksi yang bong ke cengalom pen ke pinang ala rong alom sitapu dam ge dam online sitanon kitira ka bang ke ningkan truk ningkan pho lan dak arta dulu labang so kisu lasi ladak sarkar tan sitame alang di phan kisu det pusita akirap bang ave nanglang bang ave lasi non niliki kichuning ridin kang tunga bang kala po hello non sarkar ka chari bom matum CM tuliram rong hang sitame lapen amana pengethe MP Horan Singh besitame alang litum ladak nang humri pen labang so sarpia pha rapasonte pusi nilihin pen and tuning report Niphai Krit Trogar ni Lakha Krit Roxy so cheng thenta constituency ang kangarlo Silim Khoa Thengkurong Phar Golap Kilinga rong lapen model village rong thiara tatuma phan em kache rong pipi alang ri jongjung aning kang sampen akhiji padamsi edona long rong phokep an kovia rong ron pachetang pon kaduka we rong suri kep an kovia rong ron pon em kache rong pipi kaning jete kanga tengke pining ke kovi se ron pon thek chot lo sita aning kan ka prek ke sake pon jawar sai sita mi pipon jiputa ning jipon labang so kovia rong ke ron pon amaya long Bronson Terang VDC Chairman, Seming Leng BJP Model President, Sunaram Terang Rong Mongwe Town Committee Chairman, Lapen Anparta Ongdung Ang Hietum Chetong Dun. Rong Mongwe Pendilip Tokbi, 365 News, India. Labang so kuya rong kero nabang ke department laki yung besi kero ko atima alang dito ba ibilang labang so ilia labang so rata tum situ aning kita iklem kita mbian kita apa sih ni dalang dito kan itu kampon ka jinso dosi ni no pas tame pele pe errands polisi ni so tapi betul nangli data ngomong di area mate nangli constituency long nangli constituency long ke along pinda nangli ron namji tuma mate nangli only la border area phansi matadam la subang nangli no ko man ke ni border area phansi matad la penyong si aku department pe nangli ji pisi ko hai department pe ni hang ba si hala juneng tan ni long de peneng bang
bom besi lah long loop lo tante mereka atau tentang Nanti nali nona bang ke mission naga kam si nali claim lo baido nali pancuro lo nali dakara ra tuma fan mate border ya lo nali kobe arong ha ki clean ke ron ponthai bang nali pancuro lo tangke nali la kobe clean pen akaprek akiti kupeni akima thadam dolang mate dakara ta tumhan ke paching thurja asai bai laku dakara ra nar paching thurja man ke ini ke sap ini ka laku na ke factory ta to jata to mati a factory itu bahasa clean ta do son se ke ronji pan na dinding hang hai sta bortoman ke nilita sa o kiba pupu department lo ba khobor en bom na siddo bolo ta ke nilila hai ka Pini Abirta ke lapuan se kangton iglo arni ke me kardom.